ben ben guarda questo è il red, guarda questo è brutto chi è chi è? chi è che è brutto? io un becca oddio mamma mia com'è brutto mamma mia vedete la mousse? mousse o panna cotta voglio la panna la panna cotta non c'entra la panna ehi la panna cotta panna cotta scusate la panna esce davanti la cotta esce da dietro eacağım tutto cioccolato non si chiama Mousse non vuoi che adesso Mousse ci spurti non vuoi fare una scena a 3 testa pure di un po' eh? vai monchialanduno eh? fai di chiare eh? e l'orario guarda soltanto 9 e 10 1 e 10 eh? tu tu ah dai no cazzo concreta ma la soltanto a monchialanduno non è fatta vedere la scena a 3 testa ruota si guarda la 3 testa non è vero monchialanduno non è vero non è vero senza necessario ai miei usati dei servetti e allora ha cattura strollato allora neanche gelato pietrazzato tirami su a doccia o la mousse a veallicare ...è doccia e too quindi pi Plug ereditor siamo ancora c'è ancora la birra Sì, è una unica Guarda, come adori tu Una chiave Dovi fare un scusato? Sì, è una volta capitale Evi dille che è una chiave In macchina, come sei comportato? Dille E' una cosa che fai ovvio E' una cosa che fai ovvio E' una cosa che fai ovvio Anche se io stannisco Come vuoi fare? Perché altrimenti sono stessi No, ci avrei liberato Non voglio morire, insomma Ehi, dai Guardi, si, la mamma fa Con i quelli da fuori E' un po' l'altra parte taglia le cappe Ma noi siamo fatti Ma noi siamo fatti Cioè, le pacche si sono saccate Ah, ci sono andata la putammo Dei mandarine Perché l'abbiamo passata E' un po' l'abbiamo fatto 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 E' un po' l'abb關 Andiudiinander Anchele premi E' un po' l'abbiamo fatto Oh, purtroppo non sa più E' un po' l'abbiamo fatto 86 lollo c'è la caparda buchi che sia ma davanti è brutta sono i buchi come era lo sventropavere perfetto paletto ah che beato lo sventropavere aglio, aglio, aglio missione culo qual'è da te grini zero? è dedicato tutto a me ma c'è il dio eh aglio eh guarda dove ti serviva scendere vabbè non fa questo aglio serve sempre scendere in queste occasioni aglio scusate me ma Pinocchio non era nato da un pezzo di ligno eh questo è quello che mi ha lasciato da un pezzo di ligno eh questo è quello che mi ha lasciato da un pezzo di ligno ciao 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 buona